Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара иацаҳҵоит ҳдырраҭара «Зыԥсадгьыл иаԥсахаз». Иахьатәи ҳасас Леон иорден занашьоу, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара иаԥсахаз Сергеи Владимир-иԥа Зыхәба. Бзиала шәаабеит, Сергеи Владимир-иԥа. Иара убасгьы ҳасасцәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет астудентцәа, аҭоурых факультет актәи аҩбатәи акурсқәа. Зыхәба Сергеи Владимир-иԥа диит ԥхынгәымза 23, 1950 шықәсазы Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭан. Ԥақәашьтәи ашкол аҿы аҵара анхиркәша, аус иуан араионтә еихамҩатә усбарҭаҿы. 1970, 1971 шықәсқәа рзы ар рмаҵзура иахигон Венгриа, Асовет мчра архәҭақәа рҿы. 1978 шықәсазы далгеит Аҟәатәи апедагогикатә институт. 80-тәи ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аилазаараҿы. 1990 шықәсазы аподполковник Сергеи Зыхәба аусура далагеит Аҟәатәи амилициа ашьауӷа усԥшаара аҟәша еиҳабыс. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, абџьар кны иҩызцәа дрывагылеит. Уи анаҩсгьы иҷыдоу адҵақәа рынагӡара инапы ианын. Сергеи Владимир-иԥа Зыхәба ианашьоуп Леон иорден. Сергеи Владимир-иԥа, аибашьра аналагоз, заҟа шықәса шәырҭаз? Аибашьра аналагоз, 40 сырҭан. 40 шықәса сырҭан. Уи аамҭазы шәара шәахьӡахьан ар рмаҵура ахысра? Ар рмаҵура сахысхьан, нас, аспорт сазҟазан маҷк. Нас, аибашьра аналага, нас зегьы ахьаҟаз, ҳаргьы ҳцеит. Азин сыман, нас, абри, нас, асотрудникцәа рганахьала, нас, МВД-оума, КГБ-оума, ҳара ҳаброн ҳамоуп, аха, нас, хатә гәаԥхара, нас, Аԥсны зегьы ахьцоз, сара схала сырхәуп ҳәан, аибашьра сцеит. Аԥхьатәи абои уҳәозар, Ешыра абри ацҳа, Ешыра Гәымсҭа ацҳа аҟны убраҟа иҳадаҳкылеит. Аӷа вертолиотла дҳалахысуа, Гәымсҭа илҭаршәны вертолиотла иҳалахысуа иаҳхысны ицеит азнык азы. Убра ҳтәан ҳара 14-ҩык, Ешыра аҷкәынцәа, нас сара, са сызлаз, убра ҳаштәаз, авертолиот ҳалахысны ианца, ашьҭахьы атанкқәа ацҳа иааины, урҭгьы нас ахысра иалагеит, аха акы амина аҵаԥжәан, уаҟа иаанхеит. Нас убыс убра салагеит аибашьра. Шәара шәхаҭа шәԥақәашьтәуп. Са схаҭа сԥақәашьтәуп, аи, аи. Ишԥаҟаз убраҟа шәыԥсҭазаара? Еилкаауп, аибашьра алагаанӡа шықәсқәакгьы шаагаз, ҳажәлар еилыркаауан рԥеиԥш ақырҭцәеи аԥсуааи рҭагылазаашьа шымариам. Убри аҟнытә иаԥырҵон агвардиагьы, аҷкәынцәа рхы идыркылон, абџьар уҳәа рҽазыҟарҵон. Ишәгәалашәаршәа иалшозар, убри агвардиа ҳаҷкәынцәа аҽеидкылара ианалага, убарҭ ахҭысқәа, ишԥаҟаз убысҟантәи аҭагылазаашьа? Изхысҳәаауа насгьы, џьоукы-џьоукы иазыԥшӡамызт аибашьра ҟалоит ҳәа ас-лассы, аха еилызкаауазгьы ыҟан. Иабаанагоз убри аилкаара усҟан, иаҳагьы иаҿазгьы ыҟан, шәаргьы шәаҿан уҳәар алшоит, ишакәзаалакгьы. Ишәымбои араҟа нас, ахаангьы ус нас ақырҭцәеи ҳареи ҳаисуа, ҳаиқәԥо, ус ҳаҟамызт, аха абри аполитика иҟанаҵоз иара ахҭыс иара иҟанаҵо, нас, Владислав Григори-иԥа, нас, Совет Министров еиҳабыс даныҟала, ус иӡбеит, абри иҟаз ахҭысқәа имбоз, ԥышәа ду имаз ала, нас, дыстратегин уҳәар алшоит, игәы иаанагеит, абри абра иахьа уаҵәы иҟамларгьы, абарҭ ҳаржьоит, абра иҳақәлоит ҳәа, ус егьаҟалеит иара ахаҭа, агвардиа аиҿкаара иалагеит. Агвардиа аиҿкаара ианалага, Какалиа ҳәа даҟан аполковник, убри еиҳабыс даман, абарҭ абра Чадара, убраҟа, нас, дислокациа рыман. Убраҟа даҟан Гиви Камыгәович Агрба, аԥсаҭа шкәакәа, урысшәа иҳәозар, он для меня эталон. Убра даҟан Вахтанг Цугба, замполитс, уа иҟан Пигар Степа, уа дыҟан Седру, Аслан Занҭариа, ара уа иҟан Џыж Чагәа, Седру, ирацәаӡаны аҷкәынцәа ыҟан. Нас раион цыԥхьаӡа, нас араҟагьы ыҟан, аха аҷкәынцәа уахьгьы ыҟан, Очамчыра араион ахь. Абас ауп, сара уи агвардиа салаӡамызт азыҳәан, усҟак сыздыруам, аха иҟаз аҷкәынцәа убас иалақәаз рацәоуп. Урҭ иааҟарҵаз даара идууп, избанзар, убарҭ рылоуп абри Ацҳа ҟаԥшь аҟны абри аӷа иааиуазгьы иаанкылара залыршахаз. Избанзар, убырҭ азнык еиҿыркааит, шәара ишәгәалашәоит, Сергеи Платон-иԥа Дбар, усҟан иара арратә комиссариат Аҟәа аиҳабыс дарҭахьан. Аԥышәа иман уи, нас атәым ҳәынҭқарраангьы аслужба иахигахьан, Германиа дыҟан, нас Северный Кавказ дыҟан, уахьынтәи даарган, абра нас авоенкомат ааны еиҳабыс дарҭеит. Нас Гиви Гамошь, уигьы аԥышәа иман, ара нас амилициа аҟәша деиҳабын ақалақь аҟны, нас ицоз апроцессқәа имбоз, нас ирылшеит актәи амш азыҳәан абас аанкылара. Ана, нас ҳара телехәаԥшрала иҳабахьеит ирацәаны, Гиви Гамошь иоума, Вахтанг Цыгәба иоума, аҷкәынцәа аԥсуа гвардиа иалақәаз, ана Ацҳа ҟаԥшь аҟны уажәы аӡәы иӡбахә сҳәарц, аӡәы дынхозар акәхап, ус исгәалашәаӡом, аха нас аҷкәынцәа убраҟа убас рхы аадырԥшит. Ҳаргьы нас, ҳара усҟан аҽны амилициа аҟны ҳаҟан, ианҳаҳа абџьар аашьҭыхын уахь ҳаҩны ҳцеит, аха ҳа ҳаннеи, абри атанк, ақырҭуа итанк имырхын, Бесик Џьелиа деихысны атанк рымырхын, Ацҳа ҟаԥшь аҟны Вианор Ашба, уи нас атанкистын, идыруан азыҳәан, атанк рымырхын, арахь ҳа ҳганахь абри аподиом аан уахьынхало убраҵәҟьа игылан, абас ала аибашьра, акы убри, убра, убри аҽны первый трофеи ҳәа убри ирымырхыз ауп. Абас ала аибашьра ҳалагеит. Аибашьра аналагоз аамҭазы шәара уголовный розыск ҳәа иазышьҭоу убраҟа аус жәуан, ашәмаҵура нашәыгӡон. Сара излаздыруа ала, аибашьраангьы шәара шәеиԥш знапы алакыз, урҭ еибашьра, зегьы еибашьра ицазҭгьы, иаҳҳәап, егьырҭ Афон, иаҳҳәазар, Афон ҿыц, Гәдоуҭа уҳәа, егьырҭ ақалақьқәа рҟны аҭагылазаашьа, ҭышәынтәалоу иҟоу аҭагылазаашьа агәаҭара азыҳәан уагьы дара рнапы алакны аусура аҭахын. Аха шәара изышәыӡбеи, ус шакәугьы, иаҳҳәап, адҵа шәмоузаргьы ҟалап, ма ишәырҭазаргьы ҟалап, аус шәуроуп, џьаргьы еибашьра шәцар ҟалаӡом ҳәа, мамзаргьы ишԥаҟаз усҟантәи аҭагылазаашьа? Убысҟан убыс егьҳарҳәаҵәҟьеит ҳара, нас саргьы исарҳәеит, џьаргьы шәцар ҟалаӡом ҳәа, аха абри Ешыра иҟан сейсмическая лабораториа ҳәа, войсковая часть, сейсмическая лабораториа ҳәа, нас абри уажәы ашкол ахьыҟоу Ешыра, убра иҟан асейсмическая лабораториа, убра архәҭа ыҟан. Владислав Григорьевич дахьынхоз иҿаԥхьаҵәҟьа. Нас ара амилициа аҟны аус сымоузи, ара Ешыра ирацәаны аҿар еизеит, аҷкәынцәа еизеит, нас аибашьра зҭахқәаз, аха абџьар рымаӡамызт азыҳәан, абри иақәлар ҳәа ишәон. Абри авойсковой часть иақәлар ҳәа ишәон, убра садырҵеит сара, убра дыҟан полковник ҳәа Сысоев, убраҟа срыдырҵеит, убри аҟәша аҟны, нас абџьар азыҳәан аӡә днеир днаҳамышьҭырц азыҳәан, абас убра садырҵеит. Насгьы Ешыра аҷкәынцәа рыбзоурала Владислав Григорьевич иҩнгьы ихьчатәын, убри аҟынтә убраҟа саанхеит. Ашьҭахьы, нас, уажәы издыруа дҟалоит, исзымдыруа дҟалоит, аха Ешыра қыҭа аҟны иҟаны анефтобаза, Ешыра қыҭа аҟны иҟан газзавод, Ешыра қыҭа аҟны иҟан мельзавод, астратегиатә ҵакы змаз, насгьы ишәымбои, иҟан очистные сооружения, ахлор ахьыҟаз, уажәы ахлор ахьыҟоу аснариад каҳар, это отравляющее вещество, убри аҟынтә абри зегьы ықәгатәын. Убри аҟынтәи убра ҳара аҷкәынцәа адҵа ҳарҭеит, абри зегьы Ешырантә иқәганы наҟ Гәдоуҭа агара. Даже абри мельзавод аҟны ачашыла ус иҟоуп, мучная пыль ҳәа ауп. Снариадк ишакәым иақәшәар, он может взорваться. Убырҭ зегьы иҳалҳаршеит, абырҭ зегьы иқәганы, нас амашьынала, газзаводома, нефтобазома, мельзаводома, очистные сооружения, хлор иҟазома, убриома, зегьы иқәганы. Уи аибашьра актәи амшқәа, ара макьана иахьынӡааныркылоз Ацҳа ҟаԥшь аҿы ашкол агьы, ара иахьынӡацоз апроцессқәа шәара уи аиҿкаара шәылшеит, усҟан? Усҟан нас дара, урысшәала ҳҳәоз, они отошли, абри атанк анрымырхагьы хәыҷык аамҭа. Аитара ахьыҟоу убри усҟан, убра Мишвелиани ҳәа инаҟан, нас идом отдыха, убрахь ицеит дара ақырҭцәа, иара абри иахьа адача ахьҳамоу, убри насгьы Мишвелиани ипансионат Аитар ҳәа изышьҭоу аҟны, убраҟа типа концлагера, абри ҳа ҳтәқәа аплен иркуаз убра инарган, убраҟа хырзамарза ааргон, убыс иҟан ахҭысқәа. Аха нас маҷк аперемирие ҟалеит, даргьы должны были отойти, аха нас Мыцла ртехника рҵәахит, ус иаԥырымҵӡеит, ара Аҟәа дара рҟны иаанхеит Аҟәа ақалақь, ҳара Гәымсҭа, нас уахь Гәымсҭа ҳцеит. Ажәакала, абри зегь стратегиатә ҵакы змаз, Ахлоргьы, Ачашылагьы, Мелзавод аҿы иҟазгьы, убри зегьы заҟа мшы рыла ишәылшеи ақәгара? Ну, мызкы ала иҳалшеит, убри зегьы ықәганы наҟ Гәдоуҭаҟа иаҳгартә еиԥш. Иалахәыдаз убри аус? Ну, асотрудникцәа, амилициа иалахәқәаз асотрудникцәа, аха дара аиҳабацәа, непосредственно дара газзавод аиҳабацәа, дара хаҭала убри аиҳабацәаз, убырҭ дара рыцхыраала, русуцәа рыцхыраала убыс иқәҳгеит зегьы, нас уи машьынала иргеит, поездла иргеит, цеит, убыс асоставқәа рыла иргеит. Нас ара абри Ешыра астанциа аан иҟаны войсковая часть аурысцәа ртәы. Аурысцәа ртәы аан убраҟа под землёй. Адгьыл аҵаҟа убра аскладқәа рыман, убри аскладгьы аадыртит ҳаҷкәынцәа. Нас уаҟа иҟан, иҵәахны, ҳҳәозар, пайки, военные пайки, аформақәа аан, апротивогазқәа аан, седру, химзащита ирацәаны убра антәи иргақәаз даараӡа ирацәоуп аԥсуаа еибашьуаз. Ҳар иахәеит, ажәакала. Ари ҳахәон, конечно, уи дара абри Кьеч ҳәа аан, дара аурысцәа ртәы рбаза, уи нас, конечно, ҳа ҳзыҳәан уи находкан. Убри зегьы ықәганы Гәдоуҭаҟа ицартә еиԥш иҟаҳҵеит. Нас ари Афон аштаб аан убраҟа абри иаҳгоз зегьы, нас амашьынала иҳашьҭуама, егьи ҳашьҭуама, иара абра Гәымсҭа ацҳа аан абри ҳа ҳахьтәазҵәҟьа убра иҟан амагазин дуӡӡа, валютный магазин. Убраҟагьы ирацәаны амаҭәа аан, седра аҩытәа аан, ани аан, ари аан, арыжәтә рацәаҩны аан, ари нас аибашьцәа арыжәтә рԥыхьашәаргьы ирҩижәны, ана аибашьра иаҿаларгьы уигьы шәарҭамзи, абри зегь рылганы Афон ҳашьҭуан, Афон убра аштаб аҟны Валери Шалович напхгара азиуан, убра инаганы ираҳҭон, урҭ нас на боеприпасы аурысцәа ирыҭаны абоеприпасқәа ирыԥсахуан. Обмен, обмен ҟарҵон. Ажәакала, хараны шәхәыцуан. Абри абас, убри амомент азы убас иҟаҳҵон. Еилкаауп. Сергеи Владимир-иԥа, шәара шәыспортсменын шәҳәеит. Закә хырхарҭоу шәнапы злакыз? Ну, аибашьра аҟны, аибашьра сҳәо, арра аҟны, нас, иҟоуп, нас, атурник ыҟоуп, седру, абрусиақәа ауп, седру, аҩра ауп, аԥара ауп, абарҭ, убри зегь шәызҿлымҳан. Сылахәын ара уаанӡагьы, нас абокс салашәа саан. Вот, и уа арра саннеи, убраҟа саладырхәит, ҳаналадырхәа, убраҟа нас знык аиааира сгеит, ҩынтә аиааира сгеит, нас счемпионхеит. Шәгәышәҽанымкәа шәчемпионхеит. Счемпионхеит, ну, убыс иалҵит, афлаг шьҭысхит, нас ус ишыҟаз, нас уҳәозар, Венгриа ҳәа иҟаз, Венгерская Народная Республика, можно сказать, вдоль и поперёк, нас салахәын, уа нас ирацәаны архәҭақәа гыламзи. Еилыскааит. Уажәы азҵаарақәа шәымазар, ҳастудентцәа, ҳасасцәа? Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет актәи акурс, Зыхәԥҳа Саида. Сара абри аҩыза азҵаара соуеит. Ииаша ахаҭаны абри аибашьра ҳалацәажәо ҳаналагалакгьы, иаразнак ҳхаҿы иааиуеит аԥсуаа рыҷкәынцәа, агәымшәақәа, жәылара ицо, аха абри аԥсуаа рҭыԥҳацәагьы аибашьра амаҵ азыруан, аиааира рчаԥон, убырҭ рылагала шаҟа иҳаракызеи? Аиаша ҳҳәарами, ари ажәытәынтә иаауа, нас Нарҭаа репос ҳәа уҳәозар, убрахьынтәи иаауа ахҭыс иаҩызоуп. Ҳара аҳәса, нас убыс еиԥш иҟалеит абри ҳаибашьрааны, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа абас иҳадгыланы имеибашьуазгьы, ҽакала ҳхы ааҳарԥшыргьы ҟалон. Иҟало убыс еиԥш амоментқәа ҳара ҳҟны, нас саргьы схаҭагьы сақәшәеит. Ну, аҷкәынцәа анаангылозгьы ыҟан. Ҳаит, абааԥсы, ишәыхьызеи ҳәа, амни аӡӷабцәа анцалак, жәылара ицон. Убыс иҟаз иахьа ирацәаӡоуп даара Аԥсны афырхаҵара занашьоу амедеҳәшьцәа, нас шәа ижәдыруа, Ҭали Џьапуа лоума, егьырҭ роума, аӡӷабцәа ирацәан, Наира Малиа ҳәа, нас даҳдыруеит. Нас, да, Индира. Ус еиԥш ирацәаӡаны ҳаӡӷабцәа, нас Кәырикбаа, Ешыра аиҳәшьцәа, да, урҭ ртәы уҳәозар, сеидру, Восточный фронт, Мрагылатәи афронт ҳаҟны, например, даан Кама ҳәа Лашәриа. Уи лара агруппа лыман. Сара сбаталион аан Ԥақәашь ҩыџьа аиҳәашьцәа апост ахь иныҟәон автоматқәа кны, ашәагьы рҳәон Медеиеи Кәакәасқьыр аиҳәашьцәа. Ишәаҳахьазар акәхап, ашәагьы рҳәоит, нас урҭ абри Ерцахә ҳәа ансамбльгьы иалан, апост ахьгьы иныҟәон. Убыс ҳара ҳахьцоз иахьабалак иҳацын. Нас, исҳәар сылшоит, даара абри аибашьраан абри аҳәса амедсестрацәа, аҳақьымцәа еиқәдырхаз даара ирацәоуп. Дара аҳәса хәыҷқәан, аха амни иалыргоз дара раҟара абри ашышкамс, иара ас еиҳау шанаго еиԥш, абас иахьеиԥш сырԥшуа ииашамзар ҟалап, аха абасҟак абас рхы аадырԥшит аибашьраан. Урысшәа илҳәоит, наравне с мужчинами они достойно повели себя. Сара абра иацысҵоит иҵегь азҵаарақәа, нас, ишәоузар ишәҳәоит, аха сара архив аҟны лассы-лассы избалоит акадр, аибашьра актәи амшқәа роуп ҳәа ус сгәы иаанагоит. Ҳхацәа уамак иашьцыланы иҟаӡамызт, абас, ишԥасҳәари, ма рнапы кны аҳәса рыцхраауа. Исгәалашәоит уа кадрқәак, ҷкәынак дхәын, унапы сыҭ лҳәеит, суцхраауеит, схала сцоит, иҳәеит, ишәгәалашәома уи акадр? Убри аамҭа шԥаҟаз? Уи ара Совмин ианаҳгоз амомент азоуп убри ианаҳгоз. Акәхап, са сҩашьозаргьы ҟалоит, аха убри амомент даараӡа абас абри ателевидение анкьа ахьгылаз ашьҭахь акәын убри. Акәхап. Ишьапыкала дыԥаны. Ишьапыкала дцон, да, да, убыс иҟан аситуациа. Ус иҟан аҭагылазаашьа, ахацәа, аҭыԥҳацәа ахьрыцхраауаз уамак игәныргон акәхап, усума? Сара сҟны аус луан аӡӷаб Леиба Лика ҳәа. Абри аибашьра зегь далахәын, абри ашкол-интернат аганахьала иаауаз, уи акадрқәа регьы ыҟоуп. Нас сеидру Мадлена ҳәа даан, лыжәла сгәалашәом. Ирацәаӡаны, ирацәаӡаны аӡӷабцәа аҟан, нас абри аҷкәынцәа ирывагыланы ицоз, Аҟәа аныргозгьы шәымбеи, заҟаҩык аӡӷабцәа аҟаз. Дара еиҿкааны ирыман санитарный баталион ҳәа, Гурам Шьоуа нас напхгара зиуаз, Баҭал Кобахьиа напхгара зиуаз, убри дара нас убра абас иалан. Идыртәомызт, ахацәагь дыртәомызт, уахынгьы-ҽынгьы дара ирыцын. Урҭ нас аиуморгьы рыман, алаф рыман, ашәа рҳәон, икәашон, аибашьцәа ргәы шьҭырхуан, абас урҭ ҳамамызҭгьы ҳара ҳзымаиааргьы ҟалон. Нас ишәгәалашәозар, абри ахҭыс сҳәар сҭахуп. Ишәгәалашәома, аҷкәынцәа рацәаны иҭахеит мартовское наступление, аҷкәынцәа, нас аибашьцәа рацәаны ианҭаха, убысҟаны, иахьеиԥш исгәалашәоит, нас Владислав Григори-иԥа, нас ари иара изыҳәан аӡәы иҭахара, 10-ҩык рҭахара ари, нас иара изыҳәан ихьамҭан, убри аҟынтәи убраҟа дцәырҵит аԥҳәызба Шьушьана ҳәа Хециа, шәаҳахьазар акәхап, ҳаи, абааԥсы, ишәыхьзеи рҳәеит, ҳаибашьцәа лҳәеит, сыҷкәын дҭахазаргьы, уи схәыжьы еилагылоит. Уи ирзалгаӡомызт усҟан. Ҳара ҳадгьыл аан дыҟоуп, шәара шәаҵамхан, ԥхьаҟа шәца ҳәа абас нас, она смобилизовала людей. Абас рхы аадырԥшуан ирацәаӡаны. Нас ирацәоуп, иаҳдырбоит акадрқәа, нас иқәгылан аҳәса, аизара, нас аԥсуаа рмилаҭ, нас аҳәса рацәак ицәажәаӡом, иԥхашьоит, аха иқәгыланы аизарақәа аҟны абас иқәгыланы, абас иҟақәаз даараӡа ирацәоуп. Даараӡа ирацәоуп. Шьушьана Хециа лажәақәа уи аҭоурых ианылеит, избан акәзар, лара Гәдоуҭа аизара аныҟаз ауми данықәгылаз. Ааи, ааи, ааи. Ааи, усҟан аҷкәынцәа рзалгаӡомызт, арахь марттәи ажәылара даараӡа иманшәаламхеит, ҳаҷкәынцәа ҭахеит, Гречка аулица аҟны уа ишьқәаз ыҟан, Гәымсҭа изыр арахь ирзаагомызт, аҿар ирдырроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Даара ицәгьоуп. Уажә иуҳәозар, абыржәы нас Украина ицои ҳара ҳаибашьра еиҿырԥшны уҳәозар, Владислав Григори-иԥа Путин иахьа иҟаиҵо аасҭагьы дыӷәӷәаны убас дҳазгылан. ООН инаркны зегьы аибашьра ианалагаз ақырҭцәа Грузиа ООН иаларҵеит. Абас ахҭысқәа аарҵон. Иара иҿагылан абри, нас, абасҟатәи весь Запад иара иҿагылан, аха иара хаҵаҵас абас ихы ааирԥшит, абас еиԥш алидер дҳамамызҭгьы ҳзымаиааргьы ҟалон. Уажәы иацаҳҵап, иҵегьы азҵаарақәа шәымазар, ишәҳәар алшоит. Аԥсны ахантәаратә ауниверситет аҭоурых факультет актәи акурс. Зҵаарак сымоуп. Ишԥаныԥшша аибашьра шәара шәыԥсҭазаараҿ? Аибашьра еибашьроуп. Аибашьра иахьоу, как на войне ҳәа шырымҳәои, аԥсҭбара рацәахоит. Аха егьа убыс иҟазаргьы, ну, урысшәа лҳәозар, возмужал. Ани, нас, аорган аан саан, уаҟагьы, нас, акы снарҵақәахьан, аха абри аибашьраан даҽакала ухы мҩаԥугар акәхоит. Насгьы сара даараӡа исзыцәгьан, Ԥақәашь ақыҭа, нас, командир баталиона саан, уа саналырх, 50-ҩык аҷкәынцәа, Ԥақәашьаа рыҷкәынцәа, рҵеицәа ҭахеит. Аԥсны аибашьра ахьцоз хьабалак Гагра инаркны Егрынӡа. Аха абри шәара шәымбои шыҟоу, ауаҩы иҷкәын думаны уцеит еибашьра, дуцәҭахеит, аха нас убри ашьҭахь иҩны инагара, убригьы гәыӷәӷәара аҭахуп, убригьы, нас, иҷкәын дҭахеит, уара иухароума, иара ихароума, уи уа аилкаара ҽакала иҟалоит. Ухала уҟазар, иузымгәаӷьыр ҟалоит, аха ара увараан иҟоу, урысшәа уҳәозар, как плечо, нас, чувствуешь локоть плеча товарища, ну, иуҭахымзи, иуҭахызи ԥхьаҟа уцоит. Насгьы ари ҳара, нас, ҳаԥсадгьыл азыҳәан ҳмықәԥози, уаҟа ҳхәыцӡомызт ҳара, ҳҭахару, ҳҭамхару ҳәа. Абас ицаз роуп зегь иахьа аибашьра, нас абас аиааира аазгаз. Ус рҳәоит, абри иҭахаз зегь арҭ фырхаҵала, арҭ зегь фырхацәан ҳәа, шьоук згәы иалсуагьы ыҟоуп, нас, ҳара ҳмеибашьӡози ҳәа, аха уазхәыцуазар, абни аҿарацәа ицаз, аҿарацәа иҭахаз ргәы былуан, ргәы ицҳауан. Иаҳҳәап, к примеру, Арзамеҭ Тарба уҳәома, Седру, Касланӡиа Вова иҷкәын, Бесик Касланӡиа, аҿарацәа абас иҭахақәаз даараӡа ирацәоуп. Ну, убыс уарӡрыжәуеит, аибашьра уарӡрыжәуеит, иулшогьы иулымшогьы унарҟаҵоит. Насгьы абри аҩсҭаагьы унарҵоит, абни аӷа уиаароуп хыла. Убыс аситуациа убыс ианаҟалоуп. Иаҳҳәозар, нас Ԥақәашь, аминҭа ҳҿаԥхьа ақырҭцәа, ашәанцәа нхон, ақырҭцәа нхон, абарҭ, убыс еиԥш аситуациа аан, абарҭ ҳжьартә еиԥш, урҭгьы игаӡацәамызт, аха абна аны афархь еизаҳгеит, ирацәаны афархь еизаҳгеит, нас убраҟа атрубақәа ыҵаҵаны, абри обыкновенный трубақәа ыҵаҵаны, автоматқәа ҟаҵаны, егьи ҟаҵаны, ҩба-хԥа автомат ҳабӷа иқәҵаны, убас ҳгылан, апалатка ақәыршәны, абри абџьар иҳамоу егьи ҳәа абас иааганы иҭаҳарбахьан, знык-ҩынтә иацәшәон дара, абри иҳамаҵәҟьаз џьыршьон, аха ана абна аны автомат зылоуҵо, аха дара уи рыԥсихика убыс иҟанаҵон. Очамчыра араион аҟны уҳәозар, нас уаӡрыжәуеит ҳәа зысҳәо иоуп. Очамчыра араион қыҭак ааӡам аӷа дахьаламыз Ԥақәашь ада. Ҳара шакгьы аӷа далаҳамыжьӡеит Ԥақәашь ақыҭа. Избанзар, убыс, нас, еиҿкааны иҳаман, ибзианы еиҿаҳкааит азныказ убри аҟынтәи. Нас ари зегь са издыруазма аибашьра иаҭаху, аха абра саауан аштаб ахь Гәдоуҭаҟа, убра дтәан ҳқыҭа иатәыз Ниаз ҳәа акапитан иԥа Гындиа, убри сиҭеит аштатно-должностная книга, убри аштат ала еиқәсыршәеит абри абаталион. Абаталион 530-ҩык маҷӡамызт. Иҟан, ирацәан, ԥшь-ротакны иҳаман, ротацыԥхьаӡа нас дара акомандирцәа аман, бџьарла ҳара усҟакгьы иҳамаӡамызт, аԥхьа ианалагаз, аҳа, иҳамазар даара 20-20 аха, нас атрофеи, аразведка, авылазка, абас иҭархо, иааго, абас мацара, абас мацара, абас мацара аибашьра ан, абас, нас, ҳаӡрыжәхәа ҳалагеит. Сергеи Владимир-иԥа, абри, нас, аибашьра ҳаналацәажәо, зегь реиҳа ихадоугьы уҳәар алшаӡом, аха аиааирахь ҳааигәазтәуаз ажәыларақәа иреиуоуп ииультәи ажәылара, усҟан афронтқәа зегьы рҟны иаԥшьган ажәыларақәа. Абри десант иӡхыҵуаз, убра ажәылара анеиҿкааз шәаргьы шәалахәын. Ааи. Убра фактк ыҟоуп, ус сара излаздыруала, шәара шәахьалахәыз хәыҷык шәахьнеиракәыз аҭыԥ иахазгәаҭаз акәымкәа, иҵегь 500-600 метра шәнаскьеит, убра аҭагылазаашьак шәақәшәеит, убри хәыҷык ишәгәалашәыршәа, ишыҟаз иара убри Ҭамышьтәи ажәылара. Абри Ҭамышьтәи адесант, абри аиҿкаара зыҟалаз убриоуп. Абра ҳақәшәеит Лакәыт ҳәа Зарандиа Чантовичи Иара, саргьы саан саҟан, Владислав Григорьевич иҟны, убра адокументқәа аазгеит, ҳаҷкәынцәа абри иҟаз Очамчыра араион Ԥақәашьаа иртәыз аҷкәынцәа абра Гәымсҭа афронт аан еибашьуан азыҳәан, убырҭ згарц азы сааит, нас аџьаԥҳаны азыҳәан срыҳәарц, амедикаментқәа азыҳәан срыҳәарц саан сшыҟаз, Лакәыт сибеит. Лакәыти сареи уаанӡа ҳзеибадырӡомызт. Аха уа Маркәылаҿ иаабыздыруан, абаталион аҟны. Абра саниба, абра аиҳабацәа ҳаԥхьоит иҳәан, убра ҳнаргеит. Ҳаннарга, адҵа ҳадырҵеит, нас уи иӡбны ирымазар акәхарын дара уаанӡагьы. Ишәзеизгома рҳәеит, Тҟәарчал иатәу, Очамчыра иатәу, насгьы ажәлар шәзеизгома, абас ҳгәы иҭоуп, абас ҳгәы иҭоуп, десантла шәыӡхыҵыртә еиԥш абас иаҳҭахуп рҳәеит. Абри зегь зеиҿыркаауаз уажәоуп, уи аамҭа азыҳәан ҳара ҳар Шром иааихьан, Шромское направление иааихьан, аха убырҭ убрахь ицарц азыҳәаны абнахь амҩа нктәын. Амҩа зықәтәыз уиоуп, ацхыраара рмоурц азыҳәан. Ацхыраара рмоурц азыҳәан. Амацәаз иҭакны. Амацәаз иҭакны, убрахь амҩа аанаҳкылар, ҳара Владислав Григорьев-иԥа идҵа ус иҳаиҭеит, ҩымш заҵәык убраҟа адесант, нас амҩа ҳкырц азыҳәан. Ҳара иҳалҳаршеит амшы амҩа акра. Нас ҳцара шыҟалаз иоуп, ҳара маӡала, абри Миссиора ҳәа ыҟоуп, Миссиорская, нас абри госдача ахьыҟоу аҵаҟа иҟоуп пионерский лагерь ҳәа, Қәҭешь иааиртын анкьа, убра, там мы базировались. Убраҟа иҟаны аизгара ҳаналага, Худой ҳәа даҟан аказак, убри игруппа аҟан, Едельвейс ахьӡын, урҭ 100-ҩык раҟара ыҟан, нас иҟаны Сириа, Турциантә иаан иҟаз Северный Кавказ аҷкәынцәа, уи Тимур Жанаа напхгара иҭон, саргьы группа сыман, Лакәыт группак иман, абас нас аҷкәынцәа еизаҳгеит, убра 300-ҩык рҟынӡа аҷкәынцәа еизганы иҳаман, нас амедсестрацәа уа иҳацын, сеидру, абри аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгон, ҳара ҳакәым, уа нас иҳацхраауан аурысцәа, аспециалистцәа ҳацхраауан. Ҳара нас абџьарла ҳаиқәдыршәеит, фатәыла ҳаиқәдыршәеит, нас мызкы инеиҳаны убраҵәҟьа аҽазыҟаҵара мҩаԥаҳгон. И нас обучали абри аибашьра аӡаҟны. Нас убыс ала иадҳәалан, абри иаанагоз иакәын, нас амшын ахь ҳшцоз агәра ганы ҳаан, аха иҳаздырӡомызт ҳахьцо. Ари даара ираӡаны, имаӡаны иҟаз хҭысын. Ҳанцоз дааит Сосналиев Султан Асланбекович, иахьа ҳцаны, уаҵәы ҳцаны ҳцозар, иахьа дааит, абоеприпас, егьи зегьы еиқәыршәаны иҳаман, абаржақәа ҩба ааит. Уахынланы, иара убра мыс Пицунда ҳахьақәтәаз, абаржақәа ҳахьақәтәаз, ҩбаржак ааит. Ҳахьцозгьы ҳаздыруамызт, аиаша шәасҳәап, амала арациақәа ҳарҭеит, ӡәаӡәа-ӡәаӡәа арадистцәа ҳарҭеит. Саргьы арадист сыман, Кәартаа ҷкәынак, аӷба ҳанақәтәа, убыс ҳарҳәеит, иҳацыз, убра шәаннеилак, амшын агәҭаҟны ишәоуеит шәара апозывнойқәа. Убра амшын агәҭаҟны ҳаннеи, уброуп иахьҳарҳәаз, ҳахьцоз, ҳахьаауаз. Ҳара ус ҳгәы иаанагон, ҳара Аҟәа ҳаӡхыҵуеит ҳәа. Избан, амшынла ҳанцоз, икаххаа алашарақәа ҳбон, абри Морпорт ахьааз, Черноморец ахьыҟоу, абри зегь икаххаа Аҟәа ҳалаԥшуа ҳцон, Аҟәа ҳаӡхыҵуаз џьаҳшьон. Аха агәра ус нас ҳгәгьы убыс иаан, ҳаӡхыҵыргьы ҳара иааиуазшәа, избанзар, уаа 300-ҩык бџьарла еиқәныху уи, нас аӡәы килограмм 50. Ҩба. Ҩба еицын, аха актәи ауаа ақәтәан. Аҩбатәи бџьарла, абџьаргьы ҳаргьы ҳаман, аха ани абаржа аҟны аград ҳзақәгылан. Уи ҳаздырӡомызт ишыҟаз, нас ауп ианеилаҳкаа. Аҩбатәи абаржа. Уа аград ақәгылан, аснариадқәа ақәгылан. Аха аград аснариадқәа, аящикқәа, ну, 4 метра иҟоуп, ихьанҭоуп даргьы. Нас ус ҳцеит. Уаҟа иаҳԥыланы ҳаан Заза Занҭариа игруппа. Восточный аганахьала. Насгьы Мераб Кьышьмариа адҵа ааиҵеит, абри атерриториа азааигәаны Кәтолаа рыҷкәынцәа, сеидру, Аҭараа рыҷкәынцәа, Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа, Нодар игруппа Скорпион, Славик Кәыҷбери иҷкәынцәа, Кәтолаа рыҷкәынцәа, нас уа Маркәылаа рыҷкәынцәа, абырҭ зегьы убра ҳԥыларан иҟан. Ҳаннеи, убыс еиԥш иақәшәеит, ҳпозывнойқәа дара ртәқәеи ҳтәқәеи еиқәымшәаӡеит. Аха маиак ҳдырбон, дара алашарақәыла иаҳдырбон, аха убри убыс иҟалеит, иҳацәшеит. Иҳацәшеит, ҳа ҳаӡхыҵра акәын асааҭ 3 шыҟаз. Аха маҷк иҳацәшеит, ҳахьнеиз аҭыԥ аҟны иманшәалаӡамызт, убраҟа болотистое место, насгьы убраҟа амшын ахықә аҟны атруба цон, газовая труба, Нас уаҟа ҳара ҳаԥаны ҳцаргьы ҟалон, аха ани аград злахугои, убри аҟынтәи маҷк 500 метра, 700 метра наҟ шьапыла ҳаӡхыҵит, аха наҟ шьапыла цатәыс иҳауит. Убысҟаноуп ҳара ани абарџагьы анаҳба аҩбатәи аград зықәгылаз, мамзар иҳаздырӡомызт ушҳацыз. Уигьы ақәаҳхит, нас уа ҳаныӡхыҵ, нас зегь ҵак-ҵак рыман, сара ҵак сыман, егьи акомандир ҵак иман, егьи даҽа ҵак иман, ҳаныӡхыҵҵәҟьа, абни абџьар иаҳгоз зегьы ҵәахтәын, арҭ зегь уман узцома, убри аградгьы иаҳҵәахит, абџьаргьы иаҳҵәахит, нас ҳара аибашьра ҳәа ҳдәықәлеит. Ҳашнеиуаз аихамҩа ауп, аихамҩа аҟны апартизанцәа тәан дара. Абарҭ ҳара иаҳзыԥшӡамызт, аха ус нас аберег рхьчозма, мы на них наткнулись. Убри актәи асааҭ азыҳәан уаа 300-ҩык убри инҳарҵәеит. Актәи асааҭ азы. Нас абыржә иахьа Тамшь, нас абри иҟоуп убра аҭыԥк аҟны, анкьа убра аудобрение, аселитрақәа рсклад. Убри амҩала иахьа апамиатник ахьгылоу, Тамшь апамиатник аибашьраан иҭахаз, убри апамиатник ахь укылнагоит, ашкол ахь укылнагоит. Абрахь ашкол ахь ҳшеибашьуаз убрахь ҳкылсит, аха даара аибашьра ӷәӷәан, уи изы аибашьра нас ара Гәымсҭагьы саан, аха уаҟа даараӡа ицәгьан. 100-ҩык инареиҳаны иҭахеит, усуми, ҳа ҳтәқәа? Ҳа ҳтәқәа адесант иалахәыз 12-ҩык ҭахеит, егьыс 47-ҩык ҭахеит Восточный фронт иаҳԥылоз. Иаҳԥылоз. Урҭ акоридор ҳзыҟарҵар акәын, аха акоридор аҟаҵашьагьы нас абри апозивнойқәа ахьықәымшәаз азыҳәан уигьы алымшахеит, аха нас ус иҟалеит, маҷк акоридоргьы аҟаҵара иацәгьахеит, ну, иалымҵит амомент азы, аха нас атрасса аҟынӡа ҳаннеи, атрасса аҟынӡа ҳнеиаанӡа ҳара аԥсҭбарақәа рацәаны иҳауа ҳалагеит, непосредственно са исыцыз аҷкәынцәа ҳара абри анышәынҭрақәа ахьыҟаз ашкол аҿаԥхьа ҳақәшәеит. Абри ашкол аҟны убыс иҟалеит, убраҟа дара штаб рыман, ақырҭцәа штаб рыман, бааԥсыла ирӷәӷәангьы ирыман. Бааԥсыла апулемиотқәа ақәыргыланы, дзотқәа реиԥш иҟаҵаны, абрахь иҳаихысуан, уа напы шьашәала абас мацара иеисыз, ирхәыз, ҩынтә-ҩынтә ирхәыз ыҟоуп ҳаҷкәынцәа. Убыс мацала абри ашкол аҟны абри ҭаҳарцәыр акәхеит, аха ашкол агьы танкла Лакәыта танк ааиган, нас иреиҳәан аҷкәынцәа танкла еихысны абырҭ зегьы идәылырцаанӡа дара мхьаҵит. Аха амҩа кны иҳаман ҳара, абри Тамшь ашкол инаркны ГАИ, апост ГАИ ахьыҟоу ануаа рхәы инаҵакны, нахьхьи обезьаний питомник, Барганџьиаа рхәы ҳәа ауп. Обезьаний питомник, убранӡа абри атрасса зегь ҳкит. Убранӡа атрасса зегь ҳкит, абри зегьы боила ицатәхеит. Атрасса зегь ҳкит, нас ари аподмога ҳәа имаауази ақырҭцәа? Арҭ иҟаз иалырдаауаз, аха рациалагьы ирҳәон, аха иааиуаз амашьына ишақәтәаз илбаанӡа, еибашьаанӡа, абни амашьынақәа изықәтәаз шрықәтәаз, дара ақырҭцәа, нас арациала ирҳәозгьы ҳмаҳауеит, 1500-ҩык ауаа нҳарҵәеит убраҟа. Ашьаҟа уаа аибашьцәа, нас уи точкак аҟны акәым, нахьхьи абни обезьянник питомник инаркны, Тамшьтәи ашкол аҟынтә 1500-ҩык. Ҳа ҳҟны, нас ҳара 62-ҩык ҳҭахеит, 12-ҩык адесант иалахәыз, ахәра зауз даара ирацәан ҳара ҳҟынтә. Шәазыҟаҵан шәхы ыҟаз даараӡа иахәеит ари, абџьар уи еилкаауп иахьшәымаз, жәаҳәарада иахәеит, аха шәаргьы мызкы еиҳаны шәҽазыҟашәҵон, нас иалахәыз зегьы уи даараӡа ишәыхәеит ҳәа усуп. Уи иашоуп. Тамшьтәи адесант ҳалацәажәозар, дара ирцәыӡит убысҟан элитные войска ҳәа изышьҭоу, имени Чолокашвили ҳәа аҟан, генерала Чолокашвили, убри полностью иҭахеит, Аваза ҳәа иҭахеит, Шавнабада ҳәа иҭахеит, сеидру, внутренние войска иҭахеит, ирацәаӡаны, ирацәаӡаны иҭахеит, нас ирацәаӡаны атанкқәа ҳгеит, даже это иҟан, Ми-8 сбили, сеидру, ацистернақәа, абензин зҭаз, абџьар зқәыз амашьынақәа ҳгеит, атрофеи рацәаӡаны иаҳгеит, арациақәа, БРДМ, нас командно-штабная машина захьӡу, убырҭ зегьы убраҵәҟьа, убри амомент азы иаҳгеит, ирацәаӡаны ааха ду роуит. Нас ари ҩымш ҳара адҵа ҳамамзи, аамш уаҟа ианнаҳкыла, убри рхы иархәаны ара Шромская операциа, Шрома ихалан, нас арахь Аҟәа ажәылара рылдыршеит. Еилкаауп, иҭабуп уи аҭоурых ахьеиҭашәҳәаз. Уажәы абри схаҿы иааиуа ақырҭцәа рыр еиҳараӡакгьы еибыҭан иҭакыз, баша ауааԥсыра ракәымкәа, рҽазыҟаҵаны иҟаз, ауаҩшьра ҟазҵахьаз, абандитцәа уҳәа, убас зны-зынла сазхәыцуеит, иаҳҳәап, абри иҳақәлоз ақырҭцәа дара ракәмызҭгьы, абри ҳара ҳадгьыл ҳахьчон, аҷкәынцәа 20, 21 шықәса зхыҵуаз, арҵаҩцәа, акультура иалахәу, аполитика иалахәыз уҳәа, баша ауааԥсыра. Дара рыр даҽакала еибыҭазҭгьы, абарҭ ауаҩшьра ҟазҵахьоу ракәымкәа, аӷьычра ҟазҵахьоу ракәымкәа, иҭакыз ракәмызҭгьы, аиҿагылара зеиԥшрахоз шәгәы ишԥаанаго? Хымԥада, аиҿагылара ҽакала иҟалон. Ишәасымҳәоит, уажә са сбаталион салацәажәозар, Ԥақәашьтәи абаталион арҵаҩы иҵаҩцәа иара еицын. Аишьцәа аишьцәа еицын. Иҟан убыс еиԥш ажәлантәқәа: Ԥачлиаа ԥшьҩык аишьцәа, Џьынџьалаа ԥшьҩык аишьцәа, Чачхалиаа ԥшьҩык аишьцәа, нас аб иԥа еицын, сеидру, абас адиректор иученикцәа еицын. Ҳара апатриотизм, нас ҳара ҳаԥсадгьыл ҳахьчон, анҭ рҳәра азыҳәан акәын еиҳарак изааз. Насгьы абжаҩык, нас, абра иҭахоз, мамзаргьы аплен иақәшәоз ирҳәон, ҳахьцоз ҳаздырӡомызт, аха ани абахҭа иҭыҵыз уи дахьцоз шԥеизымдыруеи? Абахҭа иҭыҵыз реиҳаб иамзи, Иоселиани, Китовани, урҭ даргь бандитцәамзи? По статусу ус иаҟан дара. На самом деле, нас они были преступники. Иара Ҟарҟашьвили ус даҟамзи, ирҳәақәоз шәымдыруеи? Вот. Изхысҳәаауа, абас иҟаз ауааԥсыра, нас, егьа ус иҟазаргьы, уара уԥсадгьыл ухьчоит, ари иааз уи иеибашьра ҽакала иҟоуп. Уи ак сызгандаз, сызцандаз ҳәа. Дара-дарагьы анеибашьуаз аҟан. Изхысҳәааз, иара ақыҭақәа, Очамчыра араион иаҵанакуа даараӡа ауаа дыргәаҟит. Ауаа дыргәаҟит, хымԥада. Рыԥсы шҭаз ирыблыз ыҟоуп, рхәыҷқәа ишырбоз иргәыдҵан иршьон. Ажәакала, даараӡа идыргәаҟит. Иара иҳәынҷан иргозгьы арԥарцәа ишҳарҭоз ара аибашьцәа еиҭарҳәон, ирырҭаанӡа иԥхаҵәы-ԥхаҵәуа аҳәызба рылаҵаны арахь иҳарҭон рҳәеит. Уи убри иҟалап, даҽакала шьақәгылазҭгьы аҭагылазаашьа ргәы хьшәашәаӡазаарын зынӡа. Ҳара ҳтәқәа рхы шымҩаԥыргоз, рхы рымҩаԥыргозгьы дара ари ҽакала иҟалар ҟалон. Шәара уажәы иаҵшьны исашәҳәеит, уажәы нас хҭыск сгәалашәеит, Александр Жук ҳәа даан, Герой Абхазии. Абри ВДВ, капитан ВДВ, нас Саша Лошкариов ҳәа иара иҩыза дицын, абырҭ Ԥақәашьгьы инеихьан. Абри Александр Жук ҳәа сызҿу, абри Ҷлоу аштаб аҟны абаталион еиҿикааит, нас убри иазыҟаиҵон аҷкәынцәа, аԥсуацәа аҷкәынцәа, он же ВДВшник, аҷкәынцәа иазыҟаиҵон, нас разведкоума, ҽакума, ҽакума, убри аҷкәыны как раз таки Очамчыра, уа Нодар Кагәбаа иҷкәынцәа алалахьан, ари ирацәаӡаны аҷкәынцәа алалахьан Очамчыра агараны, абри Высотка иахьа игылоу агостиница иахьдыргылаз, убранӡа инеихьан, РОВД аҟынӡа инеихьан аҷкәынцәа, аха нас илҵшәадахан иалҵуан, аха попытки были. Изхысҳәо, абри Александр Жук убраҟа иҩызцәа иманы дцеит, нас уа Длеиба ҷкәынагьы дыҟоуп, зегь сгәалашәом, ицеит убра операциак мҩаԥыргарц азыҳәан, ианца иркит, они в засаду попали. Вот как раз таки абри шәара ишышәҳәо еиԥш, обмен анаҟарҵоз, арҭ икны ирыман, агенерал дыркит, иҷкәын иара иркит, Мамулашвили аума ижәлоуп, Кобалиаа рхәы ҳәа абри Маркула. Абырҭ обмен анаҟарҵоз, абри иара Александр Жук ицыз зегьы, уа аӡӷабгьы даҟан, сгәалашәом лыхьӡ, абас иԥха-ԥханы ишьны ирырҭеит. Адлеиба ҷкәынагьы даан. Лакәыт иҳәан даан абри изхысҳәаауа аҷкәын, Аԥсны афырхаҵа Саша Жук. Абас иҟарҵон. Нас уи ҳалацәажәозар, например, сара сашьа иакәын, нас ҳажәлантәуп, Валера ҳәа Зыхәба, Аԥсны афырхаҵа, героически дҭахеит, группа Бабаду. Шыцкәар иҟан. Абырҭ Гәымсҭа фронт ала ишцоз, иара дыспортсмен, уигьы МВД ус иуан, ицәшәон бааԥсыла абри аполитика иадҳәалан, абри абра нас аидыслақәа анҳамаз Аԥсны, убысҟаны иара МВД ус иуан, аха дҭаркит. Амилициа дҭаркит, иара амилициа аус шиуаз, аиҳабыра, ақырҭцәа реиҳабыра МВД иахатәаз. Абри Валера дҭахеит аибашьраан. Данҭаха, атанк дацраҳәаны, атанк дацраҳәаны, дырҳәазо убыс мацара дыргеит Гәымсҭа. Нас иԥсы анаҳаԥшаауаз, Мераб ҳәа даҟан Ашәба. Абри судмедэкспертиза аҟны убраҟа аус иуан, иԥҳәыс дақырҭуан, абри даара ацхыраарақәа ааиҵон, абри иршьуаз, ирыхәоз, абольница ианаргоз, ианыԥслакгьы, ажетонқәа рнапы иаҭаны, рыхьӡ-рыжәла анҵаны, абас ирдыртә иҟаиҵон. Абырҭ зегьы анышә иарҭеит, абыржәы Реуа ахьыҟоу, абра Аҟәа Реуа ахьыҟоу, убра аҿаԥхьа ижны убра анышә иарҭеит. Анышә, абри нас аԥсцәа аныҵаҳхуаз, убри аԥсы аныҵырхуаз салахәын сара, Леонид Иванович Лакербаиа, нас, еиҳабыс дҳаман, имҩаԥигон убри, нас, аԥсцәа арҵахра, нас ани судмедэкспертиза иахьоу убра, нас убра ишьҭаҳҵон зегьы, нас аҭынхацәа неин абырҭ ишьҭоу ирдырырц азыҳәан. Ҳаннеи абри анышәынҭра анаҳж, нас уи маҷ-маҷла ҳжәуан, тракторла иаҳжәуазма, дара тракторла иҭрыжьит, аха абас еиқәын. Ас акәымкәан, абас еиқәын, аизвест рықәԥсан. Уажәы ҳасасцәа, астудентцәа зҵаарақәа шәымазар, ҳашәзыӡырҩуеит. Аӡәыр. Зҵаарак сымоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет актәи акурс, Какачиаԥҳа Кама. Абри сара сшәазҵаар сҭахын, аибашьра шәалахәнаҵы иарбан хҭысу зегь реиҳа шәгәаҵаҿ инхаз, хашҭра зқәым ҳәа ишәыԥхьаӡо? Ма шәгәы шәзырхьыз, ма. Сгәы сзырхьыз даараӡа ирацәоуп. Исзааигәаз аҷкәынцәа, сҩыза гәакьацәа, абырҭ иансывыршьаалак, насгьы сбаталион иҟаз аҷкәынцәа абырҭ ианҭахалак, ԥхьан исҳәан еиԥш, абырҭ рҭаацәаҟны инаганы, абырҭ рыхцәажәара, абырҭ рҭаацәа ирыҭара, абри арҽеира, иҟан аҷкәынцәа, уажә ишԥашәасҳәари, зԥаҵа маацыз, зԥаҵа зымсацыз, зынӡа убыс иҿарақәаз аҷкәынцәа, уажә иаҳҳәоз Бесик Асланӡиа ҳәа, нас Вова Касланӡиа ҳәа арҵаҩы, аҭоурых рҵаҩы ду, Валишь Касланӡиа иаб иашьа иԥа, зынӡа дхәыҷын, дқәыԥшын. Нас иҟан, ирацәаӡаны иҟан, угәы узырхьша ирацәан ахҭысқәа. Насгьы даҽакала исҳәозар, уажәы уи иԥшӡамзар ҟалап, аха амза 19 рзы саб хәында гәакьа сыԥшәма лашьа аибашьра 19 рзы дҭахеит. Аибашьра ианалагазҵәҟьа уи ахҭыс шԥаҟалеи, Мизан Мқаииа, уи шԥаҟалеи? Абырҭ рҽеибыҭан, шьхала, Кәыдры ала, ус ала иӡхыҵыр рҭахын, абџьар рыман ицон, иара гвардиа далан. Ҩыџьа ихәыҷқәа уахь иҟан, умцан ҳәа шиасҳәоз, уахь дцеит, нахьхьи, нас, Кәыдры иӡхыҵырц азыҳәан ишнеиуаз, уа, нас, аӷа импыҵашәеит, иахьакәымыз, нас, аҭалара рықәшәеит аӡаҟны, хыхь иқәгылан иреихысуан. Абри 13-тәи амш азыҳәаны даҳбеит. Убри ахҭыс даара ибааԥсуп, ибаҩ анроуз амомент азыҳәан, уи нас ателевизорлагьы ирҳәахьеит, сабхәа ирҳәахьеит, дрыԥшааит, нас уаагьы нас агырцәа ицырхырааны Кәарацхелиа ҷкәынак дицхрааит, Дранда дырбеит, убра нас Кәыдры ахықә аан дшықәыз, абри аԥсы диман дышцоз, ақырҭцәа дыркит. Ақырҭцәа дыркын, уԥсгьы уаргьы уаҳбылуеит ҳәа абензин иқәырҭәеит. Абри са сзыҳәан даара сгәы снархьуеит, избанзар иҷкәын диԥшааит, диман дцон, абензин иқәҭәа дибырлырц иалагеит, аха нас уаҟагьы иҟаз Кәарацхелиа ҷкәынак дақырҭуан, аха дицхрааит, уара шәеилагама, ас шԥаҟашәҵо ҳәа, абри даара сгәы снархьуеит. Абри даара сгәы снархьуеит. Егьи ҳаҩны рблит, аха уи, нас уи зегь ирыхьыз ҳаргьы иҳахьит, уи са сзыҳәан усҟак, ишԥасҳәари, иӷәӷәан. Нас ашьҭахьгьы, нас уи ус уҳәозар, нас уи аибашьра атема иадҳәалоуп, аха иахьа Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсы ҭаны дҳамазгьы, ҳаус ҽакалагьы ицаргьы ҟалон. Абригьы сгәы иалоуп даара. Сара зҵаарак сымоуп, аибашьратәы ҳалацәажәоит, ауадаҩрақәа иҟазгьы шәрылацәажәеит, аха аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа иаҳагьы иуадаҩӡамзи? Ауадаҩрақәа еиԥшӡамзу, ҳәарада, аха уи аамҭа иара аҷыдара амоуп. Иуадаҩуп, аиаша азыҳәан, иуадаҩуп аиҭашьақәыргылара, аибашьра ашьҭахь, нас, ус ҳур амзи, нас, Адгәыр Ҳаразиа, сара Хьрыԥс ҳаиҩызцәан, Адгәыр Ҳаразиа Гәылрыԥшь араион деиҳабын, Нас абарҭ, Хьрыԥс, арҭ ҳаиҩызцәамзи, уаҳала, уаҳацаала, аус еицаҳауп рҳәан, Агәыӡера Гәылрыԥшь аҳабра аҟны администрациа сеиҳабын. Уи ашьҭахьгьы уахьынтәи уа ҩышықәса раара аус зуеит, нас сиаргоит отдел кадров Министерства обороны. Министерство обороны аус анызуаз, иҟалеит араҟа Кәыдры аиҩхаа Гелаев дынҭалазтәи, иҟалеит атеррористцәа анҭалаз Ԥшаԥ, иҟалеит Гелаев иҭархара, иҟалеит Кәыдры аиҩхаа ахақәиҭра аиҿкаара. Усҟан сара авоенкомат аан аус зуан, военкомс саан, абри зегь нас сыбӷа иқәын, аӡәыр машәыр ихьыр, аӡәыр акы ҟалар, абри нас сара иснызбаауан, убри азыҳәаны маҷк исцәыхьанҭан, аиаша уҳәозар. Аҭынч ԥсҭазааратәы ҳалацәажәозар? Аҭаацәа ахәыҷқәа шәыман, урҭ ирызҳауан, ибатәын, усҟан аамҭа уадаҩын. Аамҭа уадаҩын, иаша азыҳәан, усҟан ҳара ҳанааи, Аҟәа ҳанаа ҳаҩны рблит. Нас зегь реиԥш, уажә сара атрофеи ныскылеит сҳәаргьы иашаӡам, аха суа сҭынхак иҟны иҩны ацаԥхақәа сыҭан дцеит иара, уа уахьагь уа сыҟоуп. Ара сыҩны иҟоу уи макьана нас иблуп, исзышьақәыргылом. Ааӡатәыс ҳара иҳауит саб хәында ихәыҷқәа ҩыџьа, сара схәыҷқәа ҩыџьа. Абарҭ реизырҳара, нас абарҭ рааӡара, усҟан иуфозгьы ыҟамызт, иужәуазгьы ыҟамызт, аӡыҵәҟьа акран аауамызт, аҵеџь аҟны ҳцаны ародник ыҟоуп, ҳахьынхо убрахьынтәи аӡы ааҳгон. Нас уи ԥхашьаразар ҟалап, аха иахҭыс, ҳара ачаиқәаҵәа ҳфон, ахәыҷқәа ачашкәакәа раҳҭон. Избанзар, ачаиқәаҵәа ахәыҷқәа ирфар, рыца рнархьуан, егьырнархьуан. Абас еиԥш ахҭысқәа даара џьабаа баны абас ҳааиуан, аха акы сызлагәырӷьо иоуп, нас схәыҷқәагьы аҵара дсырҵеит, амоҭацәа сымоуп, абас ауп, аԥсҭазаара маҷк хәыҷык ахы арҽеит. Агьама азҭо аԥсҭазаара. Агьама азҭо абас аԥсҭазаара ауп. Нас Аԥсынра, нас ахы иақәиҭуп, зегь уи ҳазыгәдууп, ҳаигәырӷьоит, мызкы аԥхьа, нас азхаҵара амш азгәаҳҭозгьы 22 август, уаҵәы ашьҭахьы иааиуеит Аҟәа ахақәиҭра амш, зегьы ирыдысныҳәалоит, егьи нас аиааира амшгьы ааигәахоит, абри Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, уаҳа аибашьра ҟамло, аиааира ҟало абас еиԥш Анцәа иҟаиҵа. Саргьы абри ала ихсыркәшоит иахьатәи ҳдырраҭара, ҳаамҭагьы аҵыхәтәахьы иааит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа абриаҟара шәгәы аартны аҭакқәа ахьыҟашәҵаз, ҳаицәажәара азыҳәан ишәзеиӷьаҳшьар ҳҭахуп агәабзиара, агәамч, шәҽырӷәӷәаны шәыҟаз, иҵегьы ашықәс рацәа анышәҵаат, шәмаҭацәа шәреигәырӷьо. Иҭабуп. Иааиуа аиааира мшгьы шәыдныҳәалаз. Сара сеиԥш абас Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы еиҵаҩы, рҭаацәа дара аизҳара рыман, иҵегь-иҵегь аҳәынҭқарра дуқәа ҳазхарҵо убри еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа иҳаиҭеишьа. Абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьатәи ҳаиқәшәараҟынӡа.